Ubwansu bw'omuguzi. Ndizi TV. Ubwansu bw'omuguzi. Mwanchomo ligerelia chiragira chinsesato chiabono botuke gataseni nekia Ndizi TV chitariki 14 chomotenyi gatano na gatatu litukolia Jumatano neli tukolia gatatu magayaye umraibwense Ochaka etaro yoko ene kingo nyare kobaga gochakia emerobelia magendrime county ya Kisii na Nyamira asali tukolera nyara kobaga koreme yensemo area ya South Mugranga sanyara kobaga kwigora na gochakia bene obwaga chibwe chiro yetago na gosogeri mwancho morigeria na mange hagera tukabagwatika imena iskoero ngorwa gusi korendo mwancho morigeria tikatonyore alitokwaligarete tia senchira yobenge kumya seo gosirio mwana ominto serio mwana oye baje taka moita mubasuka noigo kamwa karende miore menge akaba tukumeti ngai moichando na mayanda manene guta chance kenyoro kya Moses imenya libali masaba magega yo mosao yo moko Kenya isego ikogo kobo tukobugokera rero Adana mwana ngenda trobe kimostari wa mbere na magana ya masobo ngoro story kiombe to support Wana boda boda kurwa sense mwe nyakoye kobeke merobeli aheri gosirana na kwene kinga banyara koba kwegendelia sobo gimabwabo bwakira litukana na sekta ya basombi. Hapa tunajenga nyumba 244 ghorofa 9 hapa Ogembo. Morobili bubwaga chibwe chinyomba chirigo liri kero chikwene kyabuna basaba ngemense ya Kenya banyara koba kwenyerere meremo ene kiri murayibwense Dr. William Ruto. Ayo amanande amango mwanchumu ligerelia ngoko aligania senchira yobo ikironyera bogo sangamo na intuetara semitanda yote ya Facebook Ndizi TV News Digital Wethera YouTube Ndizi TV News ya website ya www.ndizitv.net. Sara Momanyi kwa kiabuna chibi cha mnelo kichago chira senchira yobo ikirano chinga kilidi amasito kopatana nere urasense moya kabari studio kwa kinga gochira wethera sumo no bimanyelio litera ngoro kwa Josephat Amisi na kwa ligantonyera kopata kusanga amunaye kuri muchakano goikera omwali mwancho muligeria sensa ayemo ikiratonyera kopata kusanga naye amayana koboliri bolio nabo igonda chikoba ingolirora asense moya kabere bono ngobolinga ine bunayo mumenyi borogongo ruwa gusimero bilyoki yamagendro yanyara koba gusi yanyara koba gochakiwa amonere umuraibwense bunaye omumenyura nyara koba gotebanga eye nemero bilyo irachikoba ge kwenekia buna obokoreri bwotambe bwago asomete bwanyare koba bokoba obuya mero bilyoki yamagendro yanyara koba gochakiwa monere umuraibwense ayo munyene kwanyara koba goiseneka ngane chikoba ge gosirase obokoreri bwago nobo menyi bwago bwakeli tukasorogongo rwago bunere butambe sanga karengali kiaga mona intwe wetera se mitanda yitu na wigo enamba ya SMS yigweta ase TV yago niko toko chaka maya noroboti rogo ichania kigima kurwa se kenyoro kia Moses kigotoka se bunge ya nyalibali masaba ase omomura oyo mwanyalete kobaga komobutora na komokanyana isobo tukobugukira rero ase chinchira chita manyakaneti kolengana na kirori nigo banyara kobaba kubwato mono gwichanwa ogotindi kubwatakana na egekora ekironyana boni go mosao yanyara kobaga kobe kwa biera ase bono ababwata
obwatani nabo igo eyamate enyere koba igosaba serikali nyara koba igokora obotuki bwabwango na kumanyikirete omomura oyo komobeta ise emeyo na komobutora no moriki oitomirire mumanyi nanyara koba gwikira na sekenyoro ekikya mosisa na gutwariganeria orobotiro kubatia Amate emo kura ase kenyoro kia mosisa imenya libari masaba nigo irino moichano maiga yo mosae oyomo koma Kenya ise gwika gukwa ase obotuko bwo kera rero kolengana ne amate yaye timanyetina seki omosayo aimageti egetambukerekyo ase batebire omosayo tali gutumeka mariogo yogotindia nase batuganya gusira ase obyabwaye tore no gukumya ase gosirio mwana ominto serio mwana oye nabagitaka moita mu basukano igo kamwa karende miore menge akaba ntukumeti ngangi kyagera korari ngane eri kongu andi ngane eri ntwanya kurirora ona nabo toichanete bunantu benga yaragira muchibu woro mugima nona abamate baumatete aseri ngane eri ga banyare ko bakora batanya korora rinde naboro mugano bwo gukumya mugano toichanetie tutanya korora ase kenyore kigitu eba mwerete mochari agucha keroka na wali bono tukanyete ko banga masisi aye nigo bono bagania abaiburi kubalinda abana babo ase chimbu chingia na boigo ase basemia abangina gotiga gotuberera amagoso ase okwebereria abana babo nare guchikote abagucha sense mo yabaiburi tuika abana baitange abamura na abaiseke ko bakinire twegeria abana baito kitabikingi yabuna abaiburi na endo abana ko bakinire asense mo yabangina ara ange ngorango mwana gakinire abana bamura abangina ko baguji babegaleria na ende kero kende abana abo bairuna abangina babense mo yabo igo mugaga ta konyo kinguru cyo kugambo mo cyoyo buna rumura ibwenka ase igonje nare go saba baiburi ase muabeta abangina nabagaga twegere kwegeri abana baito kingenjo kingi ye kiagera abana abwengenjora abegerie nabo bako baigorioka naende abana na barabungo ko bibarekero kende chimbukuru asa baiburi tunare ko manyanga tutwale chimbu kingi ya eki abana baranyare gokobia bakine na kirocho kiraga cyo moje kitari gutagora nigo baganire serikali gochia gokora obotuki boime aso musayo elio koenekia gosengo tumekale amariogo yogotindia ase nonya nabo nigo ebimonyo biro bunango tumekale ase ogotayorokia Todo sabana serikali aliwata kubota na bikokora uchunguzi ya manya kena sikia wana ni bekiri yake ni todo sabana andonse asimuto waterio mutasabira mutasabe serikali kyara mwana oyo nento manyeti gose nkonywa kare gose nenya sora kuri konywa togaho turabeke apirite serikali echikombo chungusa ngaki kero kende nkonywa kare nya sore ye nkonywa kara marwa ene tuchikonya ro maere kurwabwo tumanye kyara ntumanyeti ngenjo yayo gocha gwito mwako oyo ise turamanye chanzo ya buya na ndire ne ntu twaro sabe serikali bono ochunguzi bakore serikali ekore chunguzi isaine buya asuko manya ako itako mwako oyo na ende no mbali bande onya barengo bausikanete uko itakwaye na baru manya kanenga ingona ngorengo asa bali barengo ikyara konye chinsa kyarire na ubuka baramanya ngamba mbabo ngobarenge omubiri onyagusiranigo ogendrete gukenderera asengendu ya keroka kobono obotuki bogendrete nelitukuria elio kwenigwa guchia goika ngoripoteria egetaseni kia Ndizi TV elitaliane Mildred Momanyi Bimona muliki oito Mildred Momanyi thorigeria sekta yobosombi anene yerengete boda boda nigobono ababwatani ba kiombe kyoge boda boda kurwa stage ya kyoge ona yigo toka miegori nyakwe bakora banyara ko babakwenyorera certificate yira chikobage ko babwatania amana kwenekia buna banyare ko babakwegendereria ko bwatakana ne kiombe ekyo kyabo muyega oyiboko bwatoko gwe certificate yo yonyara ko bago goikiranigwa amono mwe msibe wodi ya nyakwe Cosmas Oyagi na boigo oria obogusero Vincent
buga abanyara koba bakubasemya abana boda boda abanyara koba bakubwatira nabo igogwesoanania ase byombe buna enchira eyemo yo kwegachira enibo iyira chikoba yikobasira sobokoreri bwabo bwa kerali tukonigo borokia ombwogo ko omonene abo koba bakulie chiranga ngamba chikoba bagotinya amasikani ase stage cyabo abo kweneka abanyara koba bagosira chinga cyabo nenchira yemo yo gwesira sobogima bwa kerali tuko na utomanya muri kwito dipon asanya Sekta y'obosombi nigegenderete gonchururia amagima yechiamate ao abonchururia babodaboda kurwa stage ya kyoge gotoka ime ya Kitutu Chache South nigo baba bakogokera uburayo bya asokwenyorera certificate Itiko lya rero turi no mogoko manene to twara koronje certificate ito ya stage ga to abere myake mbenge sana tutabwati certificate tinga kyecho nigo batebanga obomu bwabo mbochiko bakonya anene asogosira chisemi Andana mwana geta trobe ki mostari wa mbere na magana ya masobo ngoro story kyombe to support to bwata ba mito ga ba ikira abana chi university to support egere to sike mutu kuno mwana boda boda abarai baikirana asokomera no kwinigo bagokere gitambo kirekyo ase baba sege takoba nomokia naboigo base barieira yogo chikobasira elio banyare kwegendereria ase malietano ya Cosmas como msio nyakwe ward lero lia lengerito kolia boda boda vale kolochi ndo porque certificate ya baye stage kyo stage na adelende na bakura na bangaine na role nga bayiwira account na intuna bara ito teto kwa support ada twabate birirende muna bara rende chibesa chibakonya singi na bantu abagima kwate family anje n'umwishimu wa Felix Ndabi abuwa ndo mwa MCB wodi ya Busero teko basaba bana ba mindu mwanjane mwa especially une timu ya boda boda because boda boda yuria rising amo korero riere ne mono ni numo konya bangi na kwa chinza na imeje chiro kore biasara ni numo konya abana bagenda school in the morning igo wetani byonse nabonta geteko bagereza ariti asogo badenga nyasage ndeko barenda naenda abasese ni mona asinge njemere mu moko ne meko wetera yegere muragenda ego ni manye tengali tukerimo nyasaye nabakonya na inu improve kuba stage ya boda boda irinde munyare ko begenteke ne no ne kiruge kyo wa MCA with time no nyani inu na mugoja kugorio nyoro yo moino ire chikura komenta na yuni gabana boda boda bwe bayaniambia mono gochia sabarayi abo baba bakubaikange enchire ye moyo koroke ngani go baba sabereta maya sama ya tango kutadi sinafika ya mona barayi asogoja kutusupport na ya mono asogoja kutosira asema ya tugwate omunyakirogo oboda boda bwe sub county ya Kitutu Kevin Obiri boigo tatigiri magega asanekeria baibulio bolendi boisaine gochia asaborokiwa amangana display skuru bone bayisekire ichomo nyene na eta chiste chonsi kaba tebi mochema ni ndebwe stage ora anjira ne mwana kw'eskuru atuka stage asenginjo abana bali ntotagete bere ni skuru barabagima na muntu ndebwe sgwe pigipigi uranyora kanesa chinde oku yusi mwana kw'eskuru se abana baiseke ko batumia abobe ara nkuru getambu kera kanene kera gara nyawe no bwa basareke negi yakabere ntwe igwana na barako mwana ndebwe sora stage ndeyo sera chikwanchero mwana we skuru atoke stage yeyo stage yeto korangiria bara ibeji stage yeyo toba discipline giko reporterie gitasenike ona mbeya Mokiandizi TV kurwe wodi ya Nyakoe egotoke bunge ya Kitutu Chache South eliteria ne ngoro kwa Dipon asanya nigo omurai wese Daktari William Ruto anyarakoba ukora etaro yaye ya matuko atato imeyorogongo ruagusia se matukayo anyarakoba gwikiranigwa ogochakiwa kwa emerobelio aho gati yabo bwagachigwe kibara abo igoko wenekia okobekerwa gwa estima gose last mile connection omoye omurobelio nyarakoba gwikiranigwa ase county acha gusigati ya county ya Nyamira na bwigo county ya Kisii ase litkolya lero nigo Ruto anyarakoba gagwikirana ase bunge ya bumachoge chacha nene kurwa sense moyo gembo asanyarakoba gagochakia bene obwagachigwe kinyomba
kirigori like gukwana kura senseme yo Ruto niganyara kobaga gwakireko kumuroberio yobo kugendera kwagacha chinyombe cyo ase atebire kirenga ekereno kwene kiebuna abasae banyara koba bakwenyorera emirema barai abo igonigo banyara koba bagwikira na senseme yo ati abo mokonyi bumurai bwenseri gadi gashago yonyara kobaga gusira engane yo mugabana bwe county ya Kisii nabo igo omojumbe bwe constituency ya South Mugrango Silvana Sosoro ngagotomonye muri kito Sam Mienda. Seri tukori ya gatatu ime yorogongo ruagusi omurai wense William Ruto nigo atarera ebunge yabo machoge chache ase achakia omurobere bobo agachiwe chinyomba chirigoriense. For Ogembo Affordable Housing Project we have 2 blocks for affordable housing. Gokwana korwa ase omochiebo Ogembo Ruto nigo ateba omurobere yo orachikwana na amabaga yemeremo gochia ase ekegori kiabasae enkwana yo nigo yaegwa koboko no mokonyi bo murai Rigathi Gachagua. Hapa tunajenga nyumba 244 ghorofa 9 hapa Ogembo katika kiwanja hii. Tunahitaji vijana 400 ambao watatusaidia kufanya kazi hiyo hapa Ogembo. Vijana wa hapa Ogembo muko? Vijana muko? Hapa tutahitaji vijana wenye taaluma mbalimbali. Tunahitaji architect hapa, carpenter, tunahitaji electrician, hata mtu ya mkono tunahitaji, yule transporter tunahitaji, mtu ya simiti tunahitaji, mtu ya kupanga mawe tunahitaji, mtu ya kulipa watu pesa accountant tunahitaji. Muko ama muko? Nimefika hapa tuonane macho kwa macho. Na mimi nimefurahi kumsidikisha rais hapa kwa mambo ya affordable housing. Kwa sababu watu ya hapa Gusii mashamba yenu ni kidogo sana. Kama kuna jamii ambaye inastahili kuunga mkono hii program ya affordable housing ni watu ya Kisii na Nyamira. Kwa sababu mashamba yenu ni kidogo. So nyinyi mkuje muishi hapa kwa orofa ya 7 ya 8, mteremuke muende kwa mashamba, jioni mrudi kwa orofa. Si iko namna hiyo? Mutawekewa lift ama mutapanda na stairs? Au mnataka lift? Stairs ndio mzuri ndio mfanye tisi. Gatia barai baikirana no muchumbe obu machoge chache Alpha Miruka egatia bande asaba igo omugavana bwe county ya Kisii Simbarati asaba Ruto kogenderera korosia eserekari amo nababwatani bekia magia ODM inkwana yagwa okoboko no mobunge o South Mugrango Silvanus Osoro. Mheshimiwa Rais, tunataka tukuombe wewe endelea kushikanisha serikali na wale ndugu zetu ambao tumekupea kutoka chama cha ODM. Wale ambao wako na wasiwasi, sisi kama ODM hatujaweka mkataba wote na serikali ya Kenya Kwanza. Lakini tumekubaliana kwamba Mheshimiwa Rais lazima aongoze hii inji ndiposa izizame. Unajua juzi karibu tuanguke zote. Lakini kwa sababu amehakikisha kwamba serikali ameiweka pamoja, ndiposa akachukua ya kina Mbadi, Joe, Oparanya na mimi pia katika mimi unajua sasa ni gavana, tutashirikiana. Mimi pia nataka niungane na viongozi wengine niseme tutashikana pamoja. Hii safari ambayo umeamua kushikanisha Wakenya, hata sisi tuko ndani, hata hapa kwetu katika hii county tuko ndani, tunataka kufanya kazi pamoja ndio tuweze kusaidiana kule mbele. Omurai wense William Ruto nigo akora etaro ya matukata to ime yorogongo ruagusi ase aigora emereobrio ya magenderero ime county ya Kisii amo na Nyamira. Kuripoteri ya Egetaseni Kiandizi TV Nchenkoro kwa Sam Mienda. Magaya nigo omurai wense biganyara koba gukora etaro yaye ase bunge ya South Mugrango sanyara koba gakora umuroberio bwo igora beno bocha kibo bwagachibwe chiro enene yetago kora kura senseme yo Ruto niganyara koba gakwegerera umuroberio bwo bwagachibwe chichira sate birekerenga kyekerene no kone kyabuno nyale koba gagosira abaonchereria bakabake buna enchere yemo yabarabu kwenyorera chinchira cyokonia ebintu byabo biri bagendete koba bakolema nabo igo kwenyorera engere yabo ya kiralituko. Niko na milioni 50 ya kujenga hii soko yenu ya Etago hapa. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Na tunajenga hii soko hapa na tunajenga soko 17 mpya kama hii Kisii County hii mzima.
Tumewapatia bilioni 1.1 ya kujenga hizi masoko, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kina mama wanapata mahali pazuri pa kuuza mazao yao. Nyinyi kama wananchi wa sehemu hii, mkizalisha chakula yenu, mupate storage hapa, mupate cold room hapa, mupate market hapa, ndio kilimo yenu iweze kuwasaidia kupata pesa. Tunaelewana jameni? Unajua ukizalisha ndizi ama mboga ama hiyo ingine ikose soko, si wewe unaenda hasara? Kama mkileta hapa hakuna cold room, inakaa siku moja inaharibika, si wewe unaenda hasara? Sasa tumepanga kutakuwa na soko hapa, msiende hasara. Tutakuwa na cold room hapa, msiende hasara. Tutakuwa na storage hapa, ndio mambo yenu ikuwe sawa sawa. Tuendelee ama tusiendelee? Mimi nimeambiwa na Usoro kuna soko ingine huko inaitwa Nyamaiya. Hata hiyo ya Nyamaiya iko boda pale, nimeweka pesa, tutajenga hiyo soko. Ase etaro eyo nigo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati nyarakobaga kuri irabune kiama gya ODM gachikoba kubwaterana amona serikali iri kwenekea buna abamenyi be county ya Kisii n'ensingima ya Kenya banyarekoba kwenyorera amagendero igoro ya mache yechi pipe nigo ndipo igo arati nyarakoba kumuboria muraibwense nyarekobaga kumubwate siri kwenekea nabanyarekoba bakongusa amache nyarekoba wikera bamenyi be county ya Kisii munenchire yemoyokea ni kwambukiriwa kwa maroire haya konyarakobaga kurwa ase amache ayatari amachenu engane yobogo ni nyarakobaga gosirwa no mubunge o South Mugirango Silvana Siosoro yunyarakobaga kuboria abarai bonse kurwa soro ngura gusi banyarakobaga kubwatira na bunenchire yemoyokera ni chira gochase abamenyi be county chabo. Sisi hatujaingia katika serikali ya Mheshimiwa William Ruto. ODM imepeana watu wake na mheshimiwa amekubali kutengeneza serikali ya umoja wa taifa. Mnataka tuendelee kumuunga mheshimiwa rais mkono? Sasa mimi kama mwenyekiti ama naibu wa mwenyekiti wa chama cha ODM, deputy party leader, mheshimiwa rais, wewe tengeneza serikali na sisi tutasaidia wewe. Shida tuko na shamba kidogo, na jioni mtu anachukua fertilizer anaweka kwa chai. Mvua inanyesha, vile unajua mvua iko, maji inaenda kwa springs, watu wanachota. Ndiposa tuko na kansa nyingi na magonjwa mengi. Tukipata maji piped, itasaidia kupunguza vifo ambavyo tuko navyo hapa. Lakini ni kushukuru zaidi Your Excellency kwa kushikanisha Kenya, kwa kusema ya kwamba hata kama siasa yetu inakuanga saa zingine kali, ulileta ile tunaita broad based government, ukaleta wale viongozi wengine wakuje kukusaidia. Sisi kama jamii ya Mkisii, hata sisi tumeamua kushikana sisi wote, kuanzia governor wa Nyamira, governor wa Kisii na viongozi wote, tushikane ndio tuweze kujenga Kisii County na kila mahali. Togoska mote magega yo kwemurungania na boigo ogo kurerwa neriogiri nenelio kugererwa kwaye omo women republic county ya Kisii Doris Donya Totoli tkomuraibwense anyalta koba wikirana a sensemo ya keroka heli nyala koba gosioria egati ya magendero nigobono ababwatane kurwase abisiaye na boigo egati ya bamenyi kurwase county ya Kisii banyala koba gwesoke na kogikeria engana eyo korengana barabo nigo banyala koba bako bamochi egati ya barayi habu kerokende banyala koba bagosegeta okwemurungania okono kugereru kwaye Donya aseba nyaleko bakoboria buna abasubati abarayi banyaleko bakwegwa amaskani anene asorogongo rwogusi igotore no moichano monene buna bakungu buna bangina amangana bete igari ekerubo igoro igotwaro cha mangana totanya korora abasacha babangere to mongina otabwati kende omongino manyete no montole vulnerable ole harmless lakini abasacha bamubangerete ekere president yachire likababwenerete gusaba ebintu bichiche gusi igo baorogeti obosoko bonene asa mangana ali abeta asekerubo twatebire iga gochaka rero twarorire nk'abantu batigire uburayi bwabo nigo batagete uburayi bwobo women rep ogosaba kwane ekeroge kekyobo women rep kiabeire giansu mono
paka abasacha bagetoneire ng'aki togokura rwanigwa moteto iyo orarutwe rigena onye matunda takore tiki tayo amatunda gara manga so motondo adanya onye igoro amatunda roroke elio mongina okonya basae okonya bangina okonya paka basacha baba bayerure bagokorwani nande tinganche tegento gya petigari chuni goro esengencho mongina no monto gwa maskani abonete gwa maskani aye agendere negasi achakire Kisii County ntuvuna chiyo cha Kisii County twanje tegento gya peneti totage tomongina gwa maskani ayonsi na meeting ende yonsi yakoba tigamwa baraichisa chiabo bakwana babateinki kebwanete gokorekana mwabaribaga abarai baito igoto bachorete banda batoretera magendero asumwana inchi kawaida lakini murayonde bwensi bwe expected nga achorire achichega achakora amabarai bande bachorire bunere intuga kurubosonga account yote ya Kisii twagikerie gakoro ekiatwaro cho murayo yomo akogikeria omongino minto omong'aini omata asakorwa asagotia nande nere omoretete nseye twakanire gakoro eki tugotigana na eng'ana eyo erengete abisi yo women rep bono togusuka mutoni go museneto mochore Gloria Oruoba litukoria rero hanyara ko bagakora omoroberio bokoena na ebitambabyo bochene uchiase abana chinyaruka umoroberio nyara ko bagoikiranigwa asensemo ya summit gukora kuri asensemo yo nigo Oruoba tebire nigo abana bange banyare ko bagotwara ebitango anene chinyaruka igo byo gotagenda eskuru asikari batebire nigo banyare ko baba kuborwa ebitambabyo bochene ingana yanyare ko bagekwerera barabo gotigara ase chinga cyabo nabo igo gotagenda amone chisemini go ruba boiganyare ko bakurira buna abisiane chiko bokwene kianyare ko bagegwetana na soro ngoro gusi na kwene kianyare ko bagekwana na obokonyi anene guchya somwana enyaroka Sasa mkianza kuona haya na aibu, maneno ambayo Mungu ametufanya sisi ndio tunazaa. Sisi ndio tunazaa. Bila hiyo period ungezaa kweli? Ama mjui? Ama mjui? By the way, kama upati hiyo period, hauwezi kuzaa. Ati unaona haya kwa sababu ya hiyo kitu inaitwa periods. Iishe. Hao wanaume unaona hapa, sisi kutoka leo tutaanza kuwatuma wakienda huko kwa kiosk, tunasema mulete Senegal, mulete Femela, si ndio? Asengencho saa zile munaenda kuolewa ni hao tu, usipopata mtoto wanakuja kukuambia wapi watoto, si ndio? Hiyo maneno yetu ya periods, it is normal. Hatutaki kufanywa mtu asikie hai na mtu akusaidie. Kama anataka kukupatia hiyo pads akupatie, ama awachane na wewe ufanye vitu ambayo unafanya, si ndio? Sababu tumesema tunapeleka watoto shule, tutawasomesha, si ndio? Na inde mangana ya buna abangina mariko gamba mutawacha, si ndio? Kwa hivyo hapa tuko na future leaders. Taribo? Ametusaidia kama sisi vijana, tumekaa tukiaibika kwa siku mingi. Ametuletea sanitary towel ambazo kama sisi sometimes zinakaa gharama kwetu kununua. Ametufunza venye tunafaa kuzitumia. Sasa kitu yenye tunamuomba Mungu ambariki penye anaenda, amuonekanie. Natebire girori mbiyamana sogo chabo baseito kwenye abana abaiseke sana kwa baleteire kitaweli chigo cha kobakonya na inde yento kende twakire mbiyamana asinge jo gwachore tukoruba basi seneta wachire gotorora na inde raundi endocho iche ntore tayare okwa oba MP oba chumbe bwabo basi yana iranire yo mitokro ngambiyamona asogo tokonyera abana kwani hapa buna inse mbwata abana batana abanyaruka obankonyeire
murabona igena gutumika 500 kugorekera yo meyem lakini amwira ni ngambi ya mwana tiganya samusen otokole ira mang'ana maya sa bana baito otore ira bana baite bintu bichiko bakonya se skuru ase bakogenda igotogo teno no mongira bwenge njo tukanya korra monto buno yo Tukoria rero mwancho murigireria nigo ebunge yeseneti Nyarakoba gegotwara egeikaro kia bene omugasorero asekeria ba Nyarakoba bagokwanira igoro yengana yo kumurusia abisio mugabano be county ya Meru Kawira Mwangaza ikarikio Kenya Tekoba gekorangirwa bene amono mondagari bwe bunge eya Mason King nigo ebunge eya Nyarakoba gotwara libagalina ryo gokwanira igoro omurobiri rachikoba gogo tumeka helio kounengia amamocho ya Nyarakoba gakobekwa bosio bwa ebunge eyo yeseneti omoirobiri yo Nyarakoba gokobekwa bosio bwe bunge amono moteneri bwa bange ase bunge yeseneti Aaron Cherioti uyo Nyarakoba gakoganengo murobiri yo Nyarakoba gogokorwa amo na egati yaba seneti nonye nabo maiga yaba seneti ko Nyarakoba bagokwanira omoswada oyo nigo ebunge yeseneti asobwamo Nyarakoba gegwetia na gwaka ekuranga omurobiri obwo komunengya na gukwanira kurusika kwaye abisi Mwangaza nigo korachikoba gokorekana bosio bwa ebunge yonsi yeseneti ase abaseneta bose barachikoba gwiseransa ase egikaro ekyoge okwanira engana yo kumurusia abisi omugavana oyo Kawira Mwangaza nyiro mwancho murirenga nentunda ya gatato na inde kura yo kumurusia abisi Mwangaza yanyarira kwa bage kuikiwa ase obosio bwebunge yeseneti. The motion is lost. What more do you want from that? No. Now, honorable senators, as you may have noticed, the majority leader moved the motion at order number 8 on today's order paper for the establishment of a special committee to investigate the proposed removal from office by impeachment of Honorable Kawira Mwangaza, the governor of Meru County. The motion has been negatived. Honorable senators, as I communicated earlier by way of a message on the resolution of the Meru County Assembly made on Thursday, 8th of August 2024, for the removal from office by impeachment of Honorable Kawira Mwangaza, the governor of Meru County, Section 33(3)(a) of the County Governments Act and Standing Order 81B of the Senate provide that the Senate may, by resolution, appoint a special committee comprising 11 of its members to investigate the matter or investigate the matter in plenary. The motion having been negatived, the route of a special committee is abandoned, and that now implies that the Senate will investigate the proposed removal from office by impeachment of Honorable Kawira Mwangaza, the governor of Meru County, in plenary, pursuant to Section 33(3)(a) of the County Governments Act. Harabati urukurase bunge yeseneti mwancho morigereria na rogotoikiria omweli wa mangana maya senchire boikirano chisesato echabonobo tukongwa kiranga mbia manase okwenekanga kwanyara koboko bwatia maya na bigimero bali togera tokobato kwanega ni megeta seni Kyandizi TV chinsemerongo ebere na nyama tukatano na bereye wiki na bigo tonyara kobato kubaterana amo na bariki baito ba mangana maya bagena tokoba kweneka kwanyara koba kwebusura ase orogongo se chingongo na enchira eyemo yoko yasangilia tonyara kobato kusanga amunae aseliboeli maseliboeli nene nanyara kobingo kuboli marakoba yabono nindo Chedolin Kemunto Mwenga kuruchinse mocha kebirigo agotabanga etaro ya Yeruto nigo yanyara koba ge kwenekiwa ogosioliwa ekwa egati ya emerobelio ya magendra igomba gogete inkurase county ya Nyamira rutu nyakuka kuruchinse mocha tatebete sema yae kunda gotanga no wale imeya umorobelio chinga ki Nelson Juma agotebanga se umongana onsi agotoka oye professional expert Alright, asante sana. Na alega iganero kurokuwa Paul Muragwa kuruchise mocha South Mugrango agotabanga imirobeli ya magendra Nyarakoba gikirani wase bunge eyo kati yabo okuochaka kwa gacho kwe chiro ya etago ngati yemirobeli bagenda takoba bakwegokeria tiganyakiro musumali agwo mwancho morigereria uri Nyarakoba kwenekia bona chibichamanelio gichago chira senchira yobo ikirano nigakoro kwa Sara mumanye leader mosense mo yakabere studio Nyarakoba kwenekia buna agochere gwetera somonwa mbwebi manyereria nengoro kwa Josephat Amazing ko kuganiria obotukobo tararu
nabo igo oborigereria obuya bwemero buri kubwata Imea Ndizi TV. Big up mbiamono sana saba bwatane baria be sector y'obosombi anene baria bomochanga bagotokagaria ensemo ya bosongo bagantebya nabo mirari bantenga misi mbiamona semire membia egetaseni kyandizi kerete koba yegokora bwatane bosi be sector y'obosombi nobonia bomochanga Imea county ya Kisii anene obogatagati bomoche bosongo tobaganeirie amaya tomerane angio utware obotuko botwerero.